nuntakna. Sehnel gama rose pen sehnel gam khawngah pak lo hi. Ahi hang hih laphuak pen in ah haksatna lian mahmahna mun nangawnah a pak ding bangin ci viuveu zo hi ve. Rose pen a nem mahmah ahi a, pak lakan, bangah a ngek mahmah khat hi a. A hun tawh a tui buah dan khawng zong a mana kibuah kheuh khak leh tui kham lo le la si, kham kei le la si te pawl hi mawk in ah. Ahi hang sehnel gama rose pak bangin nuntakna Topa in ah ei zong tuni no zong na nuntakna uh sehnel bang liana haksatna na tuah uh leh zong tua bang tek ah zong a pak thei dinga Topa in bawl thei hi ve. Ute naute, khat veivei lam nuam aw i tot hun om a, ahi hang khat veivei lam haksa i tot hun om a, khat veivei peuh tuni ni a tum zo tam maw i kicih hun bang zong om thei. Tua lakah Topa in hong na kemto ciat ahih manin ah, Topa in i nuntakna ama dingin hong zang a, den in ah vanpi in a lasak, Pasian hehpihna in ah, your grace is running after me here. Your goodness is running after me. Na hoihna pen kei hong delh hi ci-in maw. Deuteronomy Thuhilhkikna a lian 28, a neu 2-na na sim le uh cin, tua lai-ah tua om ahi ve. Kong thupiak, tuni a kong thupiak pen na zuih uh a, kei cih bangah na gamtat uh leh thupha kong pulaksa teng khempeuh in note mangkamah, it will overtake you, ci-a kigelh in. A khenkhat ah, it will pursue you ci, hong delh ding hi, hong nungdelh ding hi ci. Overtake you cih pen hong nak delh lua in ah hong lap lua maw, hong luah ci. I Pasian pen hong delh tangtang, thupha hong pia nuam mahmah Pasian na na hi in ah, piaktak hi leh hong pia nuam lua hi. Khat veivei pen ei piaktak lo lawmlawm i hih manin ah hong pelhpelh ahih khak leh cih lo maw. Hong sin toto in ah, sum le pai ah zong hong kemsak in, kep a kemtak mah hiam ci hong sin to ahi a. A lauhuai khat pen i neih khong hong kikim citciat ciang a, nidang a bel a hau khat om in a nuai-ah a hau lo teng in ah kizui thei in ah, ahi hang i neih zah khong hong kikim citciat ciang, nang muh zah, nisim a ka muh zah le nang muh zah kikim leltak cihte pawl khawng a lungtang i neih phengphang ciang a bel kilemna, kizopna khong haksa hi ve. Mikangte khawng tua bangpi mah na kizom thei uh in ah, ei pen i lungsim zong tom lai, i tun zong tom lai. Tua i mawk ciang a, Pasian mah in ah hong luah a, Topa mah tawh i kizop kei le maw, tuni in ah kizat nading tampi hong pe, hong buai thei hi. Kilemna tawh kisai, ahih kei leh kilemkikna tawh kisai i et ciangin ah telkhelh nam thum tomcikin hong gen nuam ing in ah, khatna ah peace building cih pen, ahih kei leh kilem nading a thu hansuahna pen pawlkhatte in ah kitot kiselna, tua tawh kipelh nading bek ngimna sa uh hi. Na hi tuan lo hi. A kitawng, a kilem lo sa sung phulna zong hi gige zaw hi. Tua hangin ah peacemaking is not avoiding conflict kici. A nihna ah, a kilem lote pen kilem nadingin ah, bangbang hileh kisurrender mai un, kituaksuk gawp un a kici zong hi lo hi. Ko Pasian huhna tawh nam khat le nam khat kikal khawngah na kihel in ah, Karbi le Kuki, sanggam Kukite buaina bang, Dimasate le Hmarte buaina bang, tua ciangin ah Santalte le Bodote buaina, tua ciangin ah Tripura a Kokborok kicite le Bengalite buaina, tua ciang Manipur sungah Churachandpur a ci ni in ah Lamka gamah Zomi le i sanggam ei innkuanpih mah Kuki kikal unau kitelkhelhna thu khawngah, tua lo in ah Meitei le singtang mite kikalah, tua lakah kei kum 10 sung khawng na na kibual in ah, bek lo in 99 kum in ah, hiah Eastern Mennonite University, Virginia ah Mennonite University ah kha thum peace building hong kah ka hi a, summer class kong zang a ci ni in ah. Tua zawh, tua bang in ah, kilem nading ah, tampi in na kihel in, a taktak a, en sun a kilem nading gen tangtang in zan ciang thau a kikapkap uh in ah. Tua ciang khuang vak in ah en genpih tangtang leuleu in ah. Tua bang tam veipi kituak a. Bek lo in, mun pawlkhat ah a diakdiak in ah Santal le Bodo te kikal bang ah amah ei i mel pen Bodo te tawh kibang ahih manin ah, amau tua Santal te in ah thal zang uh in ah. Koi pan a thaltang hong leng ding kithei lo. Ahih manin ah khualzinna, lauhthawnna, patauhna, biakinn kihalsak, siluang kimu, bang a, a tulza, a tulza kem ah, tua ci a giak miaimuai, tua bang lak ah, keima, nidang in ah na kizang kha hi ing ci. Tua lak ah, tuni a ka gen nop pen, tua bang a buaina sung mah kiphul in kilem nading kigen a, bek lo in ah, a kingen zel khat pen, tua bang a buaina taktak a kingen pen, sinso nading thu hong suah nawn kei un la. Tua Lamka buaina bang ah Christmas ding kuan a va pai in ah, singnuai mi makaite kimuhpih in bang kingen hiam cih leh, ni thum sung bekbek hong kikap kei phot un la. Tua zawh ciangin ah gendan khat om in teh kici ahi ve. Tua zah a, kihih in ah, a lamdang mahmah, a thupi mahmah khat pen, ordained minister, i sanggam Kuki inn sung panin ah, tua ciangin ah Zomi sung panin, tua ciang a laihawl a i innkuanpihte lak panin ah mi 30 Guwahati tua ko omna kiangah, Catholic-te kiangah, tua bangin ah thu kikupna kinei a, ken ni nih, ni khat le a kim Zomi makai teng hopih in ah, tua ciang ka lawmpa Dino, Lunkhuasei Tothang in ah Kuki makai teng hopih in ah, tua ci kitutpih in ah, a thu i kilem theih lohna teng le i kilem nading lametna cih ni khat le a kim ko teng bek kiho, amau zong kiho. Tua pen a ni thumna tua teng tuah khawm in ah, ka vek vua en khawm in, tua pan a kilem nading draft hong kibawl ahi ve, kilem nading, ngetna kibawl, tua ciang ngetna bek hi lo in ah, Lai Siangtho pansan a, thu bangzah hiam kigelh in, ordained minister 30 in suai kikai a, tua pen a kikhak tak ciangin ah, i singnuai mi cihte zong, a kidodo, a kikapkap i cihte zong a taktak a, amau zong, tua pastor-te, bang a min tawh suai kaih a muh tak ciang hong khawl dide sam uh hi. Hih pen, amau ah hehna, thangpaihna, kiletsakna, thuman loh nading cih pen sautun dingin hoih sa lo, hoih na na sa lo ahih manin ah, tua bangin kilem nadingah a tawptawpna kilemna taktak ah tua ko, ngetna pen, Chief Minister Manipur kumpite nangawn in ah point li ka khak lak uh ah nihte zangin tua tawh, kilemna zong hong kibawl suak a. Tua ahih man tuni a i gen pen mimal kikal khawng, nupa kikal khawng, ahih kei leh namdang tawh kikal khawng ah zong zat theih ding maw? Tua dan deuh gen sawm hi hang cih. In, kilem nading i thu i sa i gen tak ciangin Pasian tate i hihna kilahna hi. A masa pen a kong gen nop point lianpi pen ah kilem lo, kilemna tung lo buainate pen maw, a kilemna tanin tung zo lo buainate pen unresolved. Tuate pen in ah ei hong buaisak, ei hong nasak. Mi tawh kikal maw, dam kei leh a na gige pen ei na na hi. I ummawh sanga i kilem lohpih i ci ding hia, en ka kilem lohpih, amau na tuahsia inteh, amau na tuah ci inteh i cihte pen na tuah ci khol lo hi. Ei na a sa vilvel in ah, bang a meima tum nat hiam, liamma khat, hong tum ngangngang bang pian khat a, tua tawh vakvak in ah a na a vei taktak pen ei na kihi. Tua hangin ah, bang hanga hih in ah kilemna ciang i tun kei leh ei buaina hi i cihna pen bang hang hiam cih leh khatna, hiah, Johan kha khatna ah Pasian tawh i kikal ah i kizopna pen hong khaktan hi ci. Pasian ka it hi ci napi-in Na muh theih mite na it kei leh nang na nuntakna, na muhdah a, na nuntakna tua bang ahih leh zuau genpi na hi ci. Tua in hong gen nop tak pen, it block our fellowship with God. Pasian tawh i kizopna pen amah in ah buaina hong pia hi. Ei zuau genpa bangin, ahih kei leh ei a citak lo mi bangin ah tua bangin kiom hi. Tua khatna i gen nop hi. A nihna, Peter khak khatna a lian 3 a neu 7na, i thungetna zong, na zite na zahtak bawl un, a maisim le uh te maw. Hehpihna sungah, pasalte a ding a gelh ahi ve pen. Hehpihna sungah na tan uh kikim ahih manin ci ve. Bang a i tan a kikimna, sisan a tat, pasal a tuam deuh cih om lo, kibang khin, hehpihna i tan bang kibang linlian ahih manin ci ve. Na tua hangin na zite hehpihna sunga na tankhop uh ahih manin kizahtak bawl unla, tua hileh na thungetna uh bangmah in hong nawngkaisak lo ding hi. A taktaka i kizopna a kilem khol loh ciang i thungetna zong nawngkai hi tuak ei ve. Tuni-in ah na thunget uh pawlkhat pen, vantung tung ngel in teh cih lungsim om lo a, hong kiksuk pahpah, ahih kei leh a tunglam nawk loin leinuai lam khawng nawksuk pahpah ahih leh bang hiam i kikal a kilem lohna om hi thei. Pasian kammal in ah na thungetna uh hong kidawn lohna, tua banga nawngkaina na tuah loh nadingun ah ci. A thumna, i lungdamna zong beisak hi. Bang hang hiam cih leh James a lian 3 a neu 18na, kilemna piangsak mite in lungnuam takin, a tuh khaici hoih le dikna piangsak a, a hiang kilem lohna lam khaici a tuhte pen in ah lungnuam cih ngah lo hi. A lehlamin gen leng, tuni-in ah i nuntakna unresolved, kibuaina a veng lo, tua in ah tampi hong buaisak hi. Zanin ah tam lo i gen a, buaina i cih pen a kidamsak pahpah kei leh na khangkhang ahi i ci hi. Khaici pen tuh leng ama thu a na khang mawk in ah, buaina i cih khawng zong maw, en bel i utna, i ut teng gen in ah tua ciang nusia in ah. Tun zong ei i kam siam man ahi tam, i Zo ngeina khawnga i thum dan ahi tam, khanglui lai khawngin sabeng dingte khawng pau pha lo ding cih khawng, sum le pai zongte khawng zong pau pha lo ding cih khawng, tua dan lungsim tawh khangto i hih man ahi tam, i tate khawng zong bangmah tan tung kenteh ci pah maw. A bangmah tan tung kenteh va cih khol zezen zong, pawlkhat bang tan 10 zong ong peuhmah kenteh, a ci zong dam thei kei khawng ci suk gawp. A zaten a puak zawh loh ding kammal kizangzang ei ve. Tuni-ah zong maw, a hoih in hoih kei ta le uh hamsiat lo ding e. A hoih nading lam mah pattah sawm ding. A hang bel a gah i khaici tuh pen eimah in zong ne kik ding hi tak ciang a hoih lam tuh phot leng. Tuni-ah zong mi tungah na tuh khelh uh a om leh tuni tak mah in zong maisakna ngen pah leng maw, dam le deih hiam. Bang hang hiam cih leh i nuntakna hih buaina, i nuntakna kitelkhelhna i cih khawng in ah tam sai mahmah. A gentehna in ah, worship nuam taka phatna lasa, mitsi a, khutzak a i om laitak i kitotpih khat hong lut leh i hih lai i nungzangah, a vot ngingei khat paisuk ahi ve. Ka laisai nang zen aw hong pai maw, a ci khat hih lai a om ahi ve. A lamdang mahmah hi. A tua pen mi tengin nei hi mawk ei ve ua. Mikangten zong tua buaipih in na na nei. Mivomten zong na nei. Ei Zomiten zong tua bang nei. Tua ahih mana tua bang khat zong a vaksuk vakto nungzanga om lo dingin ah maw, suakta leng nuam e maw. Ei sang a minthang zaw khawng a om ciang zong maw, lungdampih leng tawldam huai mahmah. Na hazat khak uh le maw, gimhuai mahmah ding ei ve. I hazat bang a la pai khol loin maw na pen. Ei hazat zungzung bangin ah khangto khol kei le bel thu khat hi in ah, i ommawh sanga amau zong hong tuah pha toto lai lel dinga, ahih man lungdampih leng tawldam mahmah. Tua hanga tuni takin ah buaina khat peuhpeuh i vensak ding kisam. A hang bel na thunget hong kisang lo ahih leh, Pasian tawh na kikal ah lungdamna tampi tan khin na hih khak leh, ahih kei leh midangte khawng mah zong na etdan man lo ahih khak leh, Topa in ah hih ei sunga i puak kih kei a na, a liamma hong damsak nuam maw. Tuni in ah dam nading sagih khawng tomcikcik in ah na gen sawm ni in ah, i dam kik nading lam gen sawm leng ut hang in ah, khatna ci pah ni in ah, a kilem nadingin nang pan masa in ci nuam hi hang. Nangmah kipankhia masa in. Hih gen ciang khat veivei ei a mawh lo zaw pen kipatkhiat ding cih lai zang. A mawhte in ah hong ngen masa le hoih ei ve. A hiang a mawhte in hong ngen mai thei, hong ngen ngei lo mai thei. Ute naute, tua lakah maisak toto ding maw? Maisak leng zong amau na kisik lo lai ding ahih leh maisak veve ding maw? Cih zong dotna om thei. Tua lakah hih kilemna vai dam nadingah, sunglam dam nadingah, make the first move. Nang kipan masa in, nang kuan masa in maw. Tua pen tuni in ah khatna i gen nop hi in ah, biakpiakna sangin, zanin zong gen ta ing in ah, biakpiakna sangin ah kilemna deih zaw hi ci Pasian in. Tua kilem masakna pen Topa in ah deih ahih manin ah, tuni in ah tua i bulpatna a gen masa nuam hi hang in ah, na khat tua buaina a om peuhpeuh ciang, Mikangte in ah skunk a cih pen tam veipi mun hun cin no bel. Ei gam khawng a om kei in ah skunk pen. Namsia peuhmah amah pen skunk bel. A skunk a om nak leh, ma, a vak nak leh, hih lai-ah hih zusapi ci ding hia, ahih kei leh ganhingpi khat hih lai-ah om ngei lei cih theih ding a om e. Skunk pen. A hiang sumkuang tortoise pen a tuam mahmahna khat. Amah a lauh ciang, ama bangci ding e, a kuang ci mai ni maw. Tua sungah amah ton khikhe lele, lut thei lele. Buaina i nawk dan kibang lo ei ve. Sumkuang in ah buaina a tuah ciang amah ton in ah tua cia tang lo a om. Skunk i cihte pen maw, a namsia teng hong theh ei ve man. No zong ut tak maw ci a namsia teng theh. Buaina tuah dan i a tuak ciatciat pen khenkhatte in ah tua a buaina a tuah nak leh, namsiasak mahmah lel, a thu zong theh lel, mi tengin za leh zong deih, a tuah teng kiang peuh gen. Tua bang mi om a. A hiang sumkuang banga kei hong bangmah cih kenla, kenla nang bangmah hong cih kei ning a ci hileh kilawm zong om veve. I gen nop tak pen Topa Jesu in kilemna pen delh masa ung. A mawh lo na hih zawk le zong nang a mawh lo pen mah in ah hih masa zaw leteh nang damna a ngah masa hi zaw lai ding hi teh ci nuam hi. Hih tawh kisai kilem nadingin nang pan masa in a cih pen, practical taka ka nupa nuntakna ka na zuih uh, ka metpih uh cih zong hong pulak nuam ka hi a. Ka kiten tung un ah, ka kiho, ka kiten zan uh cin hi, ka kiten khit un ah ka kigen uh bel nupa nuntakna pen bangtan dam khawm ding hiam cih kithei lo. Khat zaw sangsang kisi masa ding ahih ciah, zan khat beek zong kilem lo a ihmut loh ding cih ka kiciam uh ahi Pasian mai-ah. Tun kum 36 December cianga ka kiten uh kum 36 hi ding hi ta in. Topa hehpihna tawh zan khat bek zong kilem lo a ihmu kha nai lo. Topa hehpihna hang hi. Tua i cih ciangin ah kilem gige hi tuan lo maw mihing. Ka kitel siam loh hun om, tua bang hih ka hi uh hiam cih leh, U Pau mawh masa, U Pau in mawh ahih leh aman kipasalsak tuan lo. Dimnu hih khial ing e, hong maisak in ci. Ken zong a mawhzaw ka hih leh U Pau hong maisak in ci-in aman zong hong maisak pah maw. Tua sangah a haksa zaw deuh pen kei dik mah, kei mawhna hi-in ken maisakna ngen nuam lo, khat veivei lungsim tak e maw, kiphasak e. Tua ciangah U Pau in hong et ciah Dimnu in maisakna hong ngen sawm lo ahih ciah ci-in aman first move la. Bang gen hiam cih leh, Dimnu tuni na lungkim lohna hih khial, kei hih khial ahih leh hong maisak in ci. Kituisuak mai hi ve. Hoihna in a zawh dan maw. Amah a mawh lo penin kiniamkhiat taka kei kiang mawhmaina hong ngen penin hong tuisuaksak. U Pau hi lo, kei mawhna hi zaw ci. Tua ciah khat veivei U Pau ka kiten tung uh hi maw, tulai Pasian hehpihna tawh adjustment tua bang tua zah in nei nawn kei ungin. Ka kiten tung teng uh bang tua ah ken khat vei, aman hong ngen lo ding, amah hih khial hong nget sawm kei cih ka muh ciah kei zong va pai kik e. U Pau, tuni-a na lungkim lohna pen kei hih khial ahih leh hong maisak in. Aman zong nang hih khial hi lo, kei hih khial ahi ci. Tua mah innsung dam. Tua hangah nupa kal zong maw, nuamtaka leitung khankhat nuntakna ah Lai Siangtho in na lawhtak tua bek ahi ci e maw. Nuamtaka zat theih. Hell on earth dana zong zat theih maw. Nuam het lo a zat theih. Tua pen ei khut a om ei. Nupa i nih uh a khut a om ahi maw. Tua hangah khankhat nuntakna pen a nuam theithei a i zat leh ei a hampha hi ding. Vangam ah la nupa cih om nawn lo. Ka pasal, amah Pasian tapa khat hi ding, kei Pasian tanu hi ding. Ahi zong nupa bangah ki-om thei nawn lo ding maw. Vantung mite kihi ta ding e. Tua hangah nupa i kicih theih pen leitung bek ei ve. Tua hangah nupa nuntakna pen Pasian in ka pasal, ka zi pen ka mel, bang ei ta, ka gal hi lo ei ve. Khat veivei i kituah loh ciang maw, i pasalte, ahih kei leh i zite bang i gal kisa thei ei ve. Ahi zong i gal pen ka pasal, ka zi hi lo. Dawimangpa ei ve. Dawimangpan innkuan kituak ding, nupa kituak ding pen deih lo ei ve. Bang hang hiam cih leh nupa nuntakna pen Pasian in a lam hi maw, Pasian in a phuan hi. Tua hangah Pasian phuan peuhpeuh pen siatsak sawm teitei. I pawlpi a hat kei leh i minam sung a hat loh nadinga nupa nuntakna kipan. Tate kepna kipan hi. I innsung a kicip leh i pawlpi kicim hi mai. Innsung a kicip leh i community sung kicim hi mai. Tua hangah dawimangpan thei lua ahih ciangah nupa pen hong kitawngsaksak e, innkuan hong kitawngsak, ta le nau kikal kilem losak pen dawimangpa, i gal pen dawimangpa hi cih thei lehang maw, kimaisak pahpah ding. Tua ciah ki-it ngiat ding maw, kilem ding. Bang ziam cih leh i common enemy pen dawimangpa hi in, ka pasal ka zi hi lo ei ve. Tua hanga hih kilemna tawh kisai pen pan ei a manzaw a dikzaw hi lei zong khat veivei maisakna nget pen Pasian deihna hi cih teci panna hong nei ngei. Tua bangin ah Topa in ah a masa a tua nupa khawngah thei gige a hiang maisakna nget ding baih lo e. Ahi zong Pasian thumanna i hih dinga kilawm hi. Hih lo thei lo hi. Bang hang hiam cih leh hun dawimangpa pen hun pia leuteh aman a khaici tuh bek hi loin siksan nei ei ve man. Tua na hun piakna tak uh aman siksana na nei in mi khat tung khasia leu cin maw, na khasiatna uh tua mun tak pen aman a munna na la in ah a kha vilvel dinga na lungtang uh tua mun ah hong bawlsakin, tua ahih mana tua pen a dam baih nadinga ut in ut kei leng nupa kal khawng zong, pasal ing numei ing ci lo a hong maisak o, genkhia le ngei, ngaihsunkhia le ngei i kicih pahpah pen dam baih zaw. Dam pahpah leh meima om man lo hi. Ahi hang zan giaksak le uh cin maw, zan nih giah, zan thum giah cih bang paito thei ei ve. Nupa khenkhat bang kal khat khong kiho lo thei. Tuni-a banga ka laisimna hi cia ci ei ve. Thugenpa in ah, ka laisimna hi kei, thugenpa in ah, aman ah a pute tangthu gen e, hih Mikangte thugenpa khat in. Ka pu le ka pi pen ama a lungtang uh khauh mahmah hi ding hi ci. Ka pu in ah ka pi pen na tai in ah, ka pi in zong deih khop mah na dawng in. Tua a kidawng tuah pen ka pi in ah, na nitak an ding huansak ning in ah ci-in huansak in ah, a huan zawh ciang a ka pi in ah ama van teng kithawi in, ka inn uh pan a gamla lo khat ah buk khat ka nei uh ci. Tua lai-ah amah va giak ci a pi pen. Zing a thawh ciang a amah a pi zong va pai in, a pasal kam khat zong hopih lo a, a breakfast bawlsak in, tua ciang a a buk ah pai kik. Kum 25 a sih tan a buk ah giak hi ci ve. Khatvei zong kiho nawn lo. Max Lucado laibu ah What's So Amazing About Grace cih laibu pen ah, nupa kitawng, a kitot uh zong breakfast a mo em pen kangsak lua hiam khat hi mai thei. Tua katsak luat pen a pasal in tai kha maw bang maw, tua hang a kitawng bek hi lo in ah, a deih khop a thu buai ahih man 911 sam. 911 te in ah, palik te in ah zumte kiangah a thu khensak un ci. Palik in khen nawn lo in. Tua zuma te in ah a lep sawm uh ciang leptuah theih loh ding dan a om ahih man, a inn laizang uh ah a deina bawl. A langlam a zi, a langlam a pasal. Tua a deina a bawl zo kum 40 tua cia tengin khatvei zong kiho lo ei ve. Ute naute, a thu pen maw, mihing pen gilo nuam leng i gitloh nading, Hitler te khawng nak gitloh sam e cih ding hi lo. Hua zah a gilo thei lungtang kinei hi ve. Tulaitak a kumpi gilo i sak tampi om kha inteh. Tuate zah mah a lungtang sia thei hi ve, a taktak a. Tulaitak a thong sunga a kikhumte zong tuate zah mah lungtang sia thei nei i hih lam thei leng maw, kephuai mahmah. Topa, ka lungtang, ka ngaihsutna zong nong kep mawk kei leh cih ding, cihhuai mahmah. Tua ahih man kilem nadingin ah, a man pen mah in zong a pai masak kisam. Adam, Pasian in ah Adamte innkuan koi ah na om ci-in ah, Adam pen na kibu hi. Bang hang a kibu ahi tam cih ngaihsutna tuamtuam om kha thei. Ahi hang Adam in ah amah a kibukna hang pen Pasian in tel lua, mu pailet cih thei. I nuntakna ah zong maw, a taktak a Pasian in hong tel sitset ahih man, kibuk kawikawi leng zong i kibukna pen buk loh mah bang. Buaina nei keng ci-in ah om leng zong a taktak a buaina i sungah a om a man thei. Bang a ostrich kici, tua vasapite, Australia khawngah a vasapi hi zaw deuh in ah, ostrich pen a bengte in ah ben nop mahmah ci. Bang hang a ben nop hiam cih leh, amah gol lua mahmah hi ven, ostrich pen. Tua pen a bengte in ah delh leng, amah a taibel hat mahmah in. Ahi hang a gim ciang a, a ostrich pen a pumpi gol mahmah napi, a lu neu mahmah hi ve. A lu pen sehnel sunga man phum ziau in ah, a phum ziau ciang a, en a mu nawn lo ding sa. Aman hong mu loh man a, en a mu lo ding sa maw. Tua ostrich bengte in a nop mahmah na pen, ei tua ci a pai khiankhian lel in ah, tua hong mu nawn lo, aman ei hong mu loh man a, amah en a mu lo ding a sa pen, koi lai pan sat ding ka hiam ci a kisat lel hi ci. Adam koi ah na om a cih lai-in Pasian in mu ei ve. Ahi hang Topa in ah, hih a om ing ei Topa, ken khial ing ei, nek loh ding pen na ne ing ei, na thu mang keng ei, ci leh deih ahi ve Pasian in. Tunin zong maw, ei a first move, a tang masa ding, a taktaka khial, gen khial, gamta khial, ngaihsun khial i hih man Topa tungah mawhmaina ngen pahpah leng, Topa in ah ka midik pen a puk zel hangin thokik ding hi ci. Puk kei inteh ci lo hi Pasian in. A puk hangin ah maw, thokik ding hi. Tunin ah ei zong tua bang lakah i nuntakna, i kiselsim, i kilim neih ciangin ah maw, a buai lo bangah ki-om se hi ve. Tun zong nupa ki-it penpente hi hang ci bang keka kikhawm thei i a. Phone lau dedera ki-itte laka ko hi ung a ci ding banga ki-om thei in. Tua pen bangtan hiamah mi muhna a kilim neih thei a. Portland a ka om masakna Mikang inn hi in ah, Nipi ni zingsang khat an ne dinga kithawi in ah, 93 kum. A tua ka innteknu pen hong kap dihdih e. Hong kap dihdih in ah pasal in ah, ei zong a tate neu mahmah, lingleng thum tawh, a pasal tawh amah tawh hi in ah, hong kah cianga ken zong ka cih nading thei lo, mi zi va khem ding dan, kap ken va cih ding, a kahna hang thei lo photphot hi ciang. Tua pen ama kahna hang bel ta a kizoma thum a nei uh, a neu penpen nei nuam lo lo lai a kap ahi ve amah pen. Nei khin ta. A hiang tua a pasal maisak thei lo maw. Nong neihpih baih lua hi, ci-a a phun bel hi mai thei. Tua bel thu khat hi ta leh, tua a kah zawh an zong ne lo. Tua ko an lim lopi an ne ci mai ni ei. Hong thuk khit zawh ciang a kap mawk ahih ciang tua lim lopi a ne khin ta. Tua ankuang zong kihem khin lian. A lawmte numei nih hong tung. A lai. Bangmah om lo banga pawt ziahziah. A lai sai. Ken bel nuai mihing hi ci kihi lel tak ahi mah ve maw. Mi mai-ah a maitai pen hi le kilawm. Puan khawng kilak, khedap khawng kilak. A lai sai. Dena na kah teng tawh bang tawh tun khedap khawng, a khedap khawng bulh nuam nawn kei le kilawm ahi ve kah lai in ah. I nuntakna maw bangci ding e, kilim neihna na lian mahmah hi. Zomite bek na hi lo ahi ve. Leitung bup ah mi tengin kinei ciat hi. Ko a buai ngei lo hi uh. Ko pen ka thungetna uh zong Pasian in dawngdawng hi a ci ding bang kek taka ki-om hi. A taktakin ah tua banga i kilim neih ciangin i kizopna kigamlatna pianga maw, nupa kal khawng hileh mi khat le khat kikal khawng ah zong i kizopna kigamlatna distance hong pianga. Tua bek hi loin i kizopna zong tansak nuam hi. Bang hang hiam cihleh bangtan en kilim neih ding hi a maw. Topa Jesu in a thuak lah mahmah pen tua a kilim neihte hi ve, hypocrites ci hi ve maw. Hypocrites kici pen movie khawnga a kingai lopi, kingai dana kibawlte pana hong pai hi ve, a thu a pai dan tak pen. A kammal hong paina pen Greek-te in ah nidanga drama a bawl uh ciang tua a ki-it dingte bang kikapsakin peuh tua banga a kilim neihna pana hong piang hi na kammal pen. Limcin siam lua, a tak mah bang. En zong a taktak mah sa in peuh kahpihpih mawk. Tua bang lak panin ah tua ei nuntakna ahi lopi, ahi dana om khak ding. Tua ciang zong maw, khami le khami lo cih pen kikhamisak kul lo ei ve. Na khamit le min thei ding ei ve. Ei i kihihsak kul se lo. Bang hang hiam cihleh a khami cihte pen a neih neite kitel ahi ve. Tua hanga tua kilim neihna in ah kigamlatna piangsak. Tua bek hi loin ah eimah en Tua banga i kilim deih tak ciangin en mi control zo nawn lo ding, kei thu in om zo nawn kenteh cih lungsim hong neisakin uk semsem nopna piang ei ve. Ki-ukcip nopna piang, lauhthawnna ei hong pia. Tua hanga amau kei nuai a om leh cih khauh semsem a, uk nopna tua lungsim hong piang. Tua bek hi loin ah ei le ei dik kisa in midangte a man lo vive a genna piang. Ute naute, mi khat bek kitawng khol lo hi. A kitotpih ding a om ciang kitotna na piang hi. Tua nih a kitawngte pen a khat man in a khat man lo thei mah hi. Ahi hang a man zaw pen man gige tuan lo hi. Hih khelh kinei. Tun zong mi na et uh ciang maw, a paidan limlim zong na muhdah uh om mai thei hi. A bangmah thu nang hong gensia zong hi lo. A beh a phungah zong nang tawh kitnawk kha hi peuhmah lo. A khatvei zong kimu lo. Hong pai phei leh, ua le kei DNA kituak teuh kei ve aw. Kei DNA le ama kituak kenteh cih lungsim i neih bang om thei ve. Mihing i lamdandan tua bang ei ve. Pawlkhat pen i muh tungah kipata ngaihhuai sa zungzung maw. Maw, kizop ding zong baih i sak bang om ei ve. Tua bel mihing ngeina hi ei. Mihing ngeina hi ei. A taktaka maw, i hopih leh mi pen a ngaihhuai pipi na om ei ve ua. Kei tangthu ka tuahkhak, Thang Lian Mang tua Toshi in zong thugentehna gen in ah, tukuma hong sihsan, ka lawm, ka classmate te, Icharam Verma kici, amah zong a sih ding kuan khawng phone in, ka dam kei hong ci in, ken zong, banga sum na khak in ah, Kalate Brahmin, amah Khristian hong suak hi a, tomin gen leng. A mel i et leh gawng mahmah ka kimuh uh lai, bidi sin lai. Gawng bek hi lo. Hih a bil khawng pan mul khawng po khia maw. Inah, i cia et a bel ngaihhuai zungzung het lo ei ve. Kei class ka uh BD kum khatna ah kei a makai hi inah, class makai ka hih cianga ken ka classmate te kiangah nang tawh tuzan thu ngen ding, zing ciang nang tawh thu ngen ding, ka classmate te tangthu thei nuam ka hih cianga. Tua banga a kamtam deuh, a laisiam deuhte tawh kipan e. A tawpna lamah mi 53 hi unga, a tawpna lamah tua Icharam Verma pen hopih kei ve. Aman ah, "Ei, Pau, kei maw, kei railway a, meileng a, a ticket a piate a nasem ka hi," ci. Tua ni khat meileng mi ticket la ding kituh kei, tua laka khat in ah meileng letmat hong pia in ci-in, tua a sum hong pia, ka piak leh aman ah a ip sung pana lungdamna thu gospel tract hoih mahmah khat na pia. Tua ka sim leh kong piangthak hi ci mawk ei ve man. Kong pianthak cianga a nu a pate kiangah, "Kei Khristian ka suak ta hi. Jesu kici pen Pasian taktak hi cih ka tel hi," ci. Tua pana aman a innkuanpihte in bang ngaihsutna nei hiam cih leh, hih i sanggampa bel khauh tuang mawk in ah, thu hilh ni in ah, i thuhilhna pana Khristian ahihna pan hong tawp kik kei leh that ding ci a innkuan uh a. Sam uh in ah amah zong inn lam ciah. A inn lam ciah a inn uh tun ma-a a cousins maw, a paneu tate khawng nih cycle tawh hong tai ci. Tuate in hong muh cianga, "Khawl in," ci, "khawl. I inn ah pai ken. I pate a kiho in ah nong tun cianga thah ding thupukna nei khin hi," ci ei ve. Amah zong tua pana kileh kik in meileng letmat a pai nading thei lo Mumbai va tung hi tua. Ni sagih sung an ka ne kei hi ci. Vakvak in ah, a vakvak cianga singlamteh, lungdamna thu pen singlamteh tawh kizom ahih man, Jesu sihna singlamteh ahih man. A singlamteh khat a A muh ciangah tuate kiangah va lut in ah, a kigen ciang tuate in ah na kem paisuak e maw. Ka lai, tua tangthu ka zak ciang bel Pasian in hoih taka hong sat ahi ve. Mi pen a laisiam man en ken, a mel in en ken, a sunga a neih Pasian pen tel in maw. Makaihna khawngah zong maw, a taktaka i kizoppih baih deuh om ahi ve. A tei deuh, banga i holim dan zong a nuam i sak deuh khawng zong om mai thei. Ahi hang maw, mi tel leng ithuai het lo cihna om khol lo ahi ve. I tel loh mana Mangten assumption a cih maw. En a tua cih inteh, tua bang lungsim nei inteh i cih teng a kigawm mana maw, a tua hang na hi leltak. Tua hangin ah tuni takin first move bawlin, a nihna a khenkhatte tom gen ni in ah, Pasian kiangah pilna cimna ngenin. A hang bel khat veivei i nuntakna ah i gen masak ding kithei lo e. Topa in ah, hiah James a lian 5na, 1na a neu 5na, Pasian in ah pilna cimna a kisapna bangin ah i kampau zat ding nangawn hong pia ahih manin, kilemna dingah, innsung kilemna, mimal kilemna, lawm le gual kisepna bawlna ah kilemna dingah zong bangci gen ding? I kampau ah i gen khat hi taleh, i mithah bek zong, i khut i vik dan e, i nuntakna in ah tampi gen ahih manin ah, mawhmaina hong ngen in ci-in ah dak veuvau cih bang om lo ei ve. I mittang mah ki-en in, i mittang khawng pan i kisik le kisik loh kitel mahmah. Ken mittang pana tampi ka na theih pen, ka na theih behlapna pen tua Santal le Bodote buai lai-a a mit uh pan a lauh dan uh nasia lua hi mai. I muh khempeuh a maisuah uh pana kitel khin e. Tuzan sikha thei ka hi uh hong ci hi le kilawm. Leitung nuntakna tua hanga hih lai-ah Pasian kiangah pilna ngen uh. Ute naute, kilem nading khawng kammal i zat ding kitel pahpah loin, a hiang thu ngen dikdekin pai leng, i nupa kal khawng mah zong thu ngen ngenin tua zawh ciang kigen khawm leng bel i upmawh sang na nem zaw thei ahi ve ua. Khat veivei numeite khawng zong na nem mahmah tante i cih leh na khauh semsem cih bang zong om thei. A hang bel Pasian kha in ah i lungtang a sat khapsa ahi ding kisam mahmah. Khat vei zong i lungtang Kha Siangtho in ah a tap khapsak loh lungtang pen maw, ama ding bek thei, ama nopsak nang bek tel. Tua bang lungtang hi mawk ahih manin ah Topa mah in ah ei hong luah a, ama cimna, ama pilna mah tawh i awsuah, i gamtat tawh Topa mai-ah maisakna nget ding dan. Tua ciang maisakna i nget tak ciangin ah ei mahmah ken hong genkhial hi ning, ka kampau dan man lo hi inteh, ka ngaihsutna zong man lo hi inteh cih tawh pan leng dam bai ei ve. Nang tua nong cih mana cih tawh pat pah pen nang nang ahi ciang kei kici masa leng dam maw. Kei hih khelh, kei ngaihsut khelh, kei ngaihsut danah ka ngaihsutna man lo zong hi inteh ci-in ah gen leng a taktaka na dam baih mahmah in. Ei pen ei, ei i ego, kei cih pen na lian mahmah. Kua hiam cih dan hi leh mi khat kihi sam a cih cih a maw. Ei zong mi mawkmawk hi sam lo a, mi khat kihi sam a ci hi ve. Ka lai kuaman mi hi kei te ci lo, min ui hi te ci ngei lo. A hiang mi khat kihi sam a va cih cih kul lo. Ei buai ciang maw. Tun zong hih i gen laitak, tawmcik khat leadership tawh gen khawm leng, nupa kal tawh zong mek mat leng, pawlpi sung buaina khawng zong maw, a tangpi ah a pawlpi a buaina a om hi lo ei ve. Bang pawlpi hi ta le zong a pawlpi a buaina tawh na piang lo in ah, ei a mite in i buaina pua lut ciat hi ve taktak a. Kitenna zong maw, a a kitengte kikalah buaina om masa hi loin, a kitengte nih in amau buaina hong puatuak in ah, a gah i ngaihsut dan pen, hua nu tawh kiteng leng hih ka buaina hong veng inteh ci a kiteng kihi zen. A numei in zong hih ka buai tohtoh, ka nungak pan ka buaipih khat pen kiteng le hong veng inteh ci a kiteng zong hi mai thei. Leadership i cih pen makaihna zong maw, a kipawlna in buaina ama thu a na nei lo in ah, ei a makai teng i paikhop ciang buaina puakhawm hi ve. Tua hanga na buaina pen nangmah ah a dam kei leh na om omna ah buaina tun ding nei ve. A taktaka Jacksonville tan tungto leng zong a buaina puato ding hi mawk. Atlanta tungto leng zong Atlanta puato ding cih bang ei mahmah a buai hi tak ciang maw. Tua ahih manin ah tuni-a i gen nop tak pen ah kei le kei kingaihsut theihna. Hih cia cia hi ve. Ganhing pen siamna sinsak leng 20% le cih siamna sin thei hi ci ganhing in. Khek theih loh nei hi ve ganhing in. Ui bang zong pil mahmah na cih uh hang maw, a ui ahihna khek thei lo dei ve man. Tampi khek theih nei. A hiang mihing pen siamna sinsak leng 80% tan kisin thei hi ci. 20% pen sin theih loh. Ei a a teng den ding pawlkhat om hi. A hiang 80% tang pen kisin thei hi ci. Ganhing tawh i kilehbulh dan. Pasian in hong hawmthawh ding dan, tua hangah Israelte kiangah ganhingte in khuahun thei a, gante in a pu an piakna kuang thei a, no ka mi Israelte in kei lawmlawm hong thei lo a cih tanghial bel Topa in a cihmawh vai mahmah hi ve gente. Tua ahih man hiah i buaina khenkhat en leng kei mahmah ka kingaihsut masak kul cih tua tawh man kha leng bel a pualam, a sunglam a dam nak le maw, a pualam buai nawn lo. A pualam buaibuai ta le zong i sung dam khin peuh le buaihuai lo maw. Tun zong mo khawng nei leng maw, ei a damsa hi leng buaihuai lo ding. Amah a na hong pai phial le zong ei a damsa hi nak le en tua a damsa in ah amah pen i sandan khat hong om ding ei ve. Ei inn sung kituak het loin mo nei leng ka laisai. Amah zong mehkanna sungah hong tawm lut mah bang ve maw. Na sa vatvat mah ei a ci ding ei ve. Tua ahih man nang mahmah tuni-ah tua dam nadingah kei hing kici masa leng, kei a dam nuam kei hing, kei mahmah pan tua damna kipan leh, cih pen hiah zi le pasal kibat lohna zong maw, kibang lo mahmah. A taktaka na kibat lohna uh a let le maw, ka sin ding tam ei, ka khantoh nang tam ei ci leucin hamphat huai ei ve. Bang hang kei bang lo. Tua cih gega pen nang bang linlian zi kisam lo na hi ve. Kei bang linlian zi nei leung, kei zong, kei le kei zong hun khop kisa ta ka hih ciang. Kei bang linlian kisam lo. A kibang het lo Pasian in hong pia maw. Tun zong na nuntakna uh ah na kibat lohna uh a om tak ciangin ah ka sin ding tam ei, ka khantoh nading tam ei cih lam in en leucin maw, hamphatna hi ve. Ei pen sin ding tam ei, khantoh nang tam ei cih lam a kila lo in ah thei zo keng khawng peuh ci maw. I lawm pen hawmthawh lua kisa cih nading thei loin thei zo keng khawng cih tawh pan a taktaka thei mahmah na hi ve. Thei zo keng na cih hang buaihuai hi cih thei. Tua kisin to leng maw, kisin nuam leng, kipuahpha nuam leng, sin ding na tam mahmah. Nupa pen a taktakin, i kiho ciang nupate banga symbol a etsakna uh ah nupa pen hong kituah kik, hong kizop kik uh pen a kitot ding khawng ciang a kinaih bek om ahi ve uh a. Ahi hang kiholim ding, thu ngenkhawm ding, kihuhtuah ding, nuikhawm ding, tua banga a kizangkhawm dingte kihi a. Tua ahih manin ah sin ding tampi nei lai ing. Ka lawmnu ka tel zawh loh hang, amah tampi ka tel ding, ka telsa zong om a, i lawm pen tel mahmah leng. Study your spouse kici ei ve. Na lawm pen thei in. A puan bangci deih, an bang duh. Ama uk lam bangte, a Lai Siangtho deih bang, a la deih bang, ama nuntakna kum 20 kiteng khat zong tuate thei lo. A pasal in ama duh bek huansak gige ahih ciangah a huan pen duh dong ngei lo maw. I nuntakna sin ding tampi om ahi ve. I tua ahih manin ah Topa in a kibang lo hong tensak leh ka khantoh nading tam ei, ka sin behlap ding tam ei ci thei leng ei a khangto a met hi ding. Pasian hehpihna tawh nupa dena siapa gen bang a kibang lo nih Topan hong gawm in ah, a lamdang mahmah ahih leh Topan tua i kibat lohna pen kipanpih tuah ding, kihuh tuah ding, tua dinga kihawmthawhna zat lo a kipanpih tuahna, ka pasal thanemna pen kei thahatna ahih leh amah liahkhuh ding, amah a panpih dinga Pasian hong gawm hi. Kei thanemna, kei hatlohna pen ka pasal hatna ahih leh amah a man kei hong huh ding. Tua bangah kihuh tuah, ki-compliment, competition hi lo a, i ki-compliment, khat le khat i kihuh tuah ciah tha kipia e maw. Nupa a pangkhawm le a pangkhawm lo kibang het lo a hat dan uh maw. En zong kimu tektek maw, i banga i vak kawikawi inah nupa a pangkhawmte pen vang zong nei, tha zong a banga khangto e. Tua lo a a pangkhawm lo, a kinana, a kitawngtawng, ahih kei leh a kihawmthawhte pen sau tung lo. Tua hangah ei deihtelna tawh kingai. Ken thupi ka sak mahmah, ka sansiam mahmah pen Pasian in ka pasal pen Pasian tapa khat hi a, ka zi pen Pasian tanu hi a, Pasian tanu khat kem, Pasian tapa khat kem i kicih ciah i ki-et dan, i kimuh dan tua mei. Pasian tanu khat, Pasian tapa khat kem ka hih leh ka mawk simmawh thei lo maw. Ni khat ni ciah ka pa kiangah account ka piak ngai. Ka zi ka kep dan, ka pasal ka kep dan pen Pasian kiangah account ka piak ngai. Tua i cih ciah lamdang e. Tua khatna thupi ka sak. Tun tate, ka tapa le ka tapate gel uh kum 30 val ta inah, kum 30 le sum tu. Amau kiangah tutung zong family time ka neihna, bang hiam nop na sak pen innkuan a cih leh nu le pa a kitawng, a kina, a kisimmawh mu kha lo. Pasian hehpihna tawh maw, Topa minthanna le i tate in hong en cik gige. Innkuan a nu le pa kitawng den, kisimmawh den a muh le bel maw, amau hih bang innkuan ahih leh ken pasal nei nuam keng, zi nei nuam keng. Ei pen role model kihi nawn lo maw. Amau innkuan a nuam le a nuam lo pen i nu le i pa ki-it dan, kikep dan a pan a sin hi ve. Tua hanga a pan a zi a zahtak bawl a, a it bawl leh na taten zong ni khat ni ciah zi hong nei ding, pasal nei dingin, ka nun ka pa a zahtak bangin ken zong ka pasal ka zahtak ding. Ka pan ka nu a it bangin ken zong ni khat ni ciah zi ka neih leh ka zi ka it ding maw, ka kemsiam ding cih en tua a hilh hi gige ve. Tua hanga i tavuan pen lian lua e, i mawhpuakna ei, nungak khat le tangval khat kingai kitenga i ut bangbang gamta ding phamawh kei i cih pen hi het lo. Pasian in nupa nuntakna pen amah mah in hong gawm maw. Marriage pen amah mah in hong gawm in, deihna nei a hong gawm hi. So that amah pawlpi, Jesu in a pawlpi a it bangin pasalten a zite a it dinga, ziten a pasalte a zahtak ding ci ei ve. Tua hanga khat veivei ka cimul tho ei ve. Ei mi mawh, Leitung bangah nupa nuntakna pen Pasian in a tehkak dinga maw, a symbol, a pawlpi, Jesu Pasian in a pawlpi a it banga ei nupa a ki-it pen tua banga tehkak ahi pen khat veivei tehkak tak lo maw. Pasian lawmlawm in ei nupa nuntakna pen pawlpi le Jesu kikal a tehkak pen tua hanga i tavuan lian lua. Topan tua zahtaka hong muang ei ve. I zi le i pasalte i kikepna maw, nupa kikepna, tua zahtaka Topan hong muang i cih ciang Topa muanhuai keng maw. Etteh tak keng, hi le zong Topa etteh tak dingin hong panpih in cih. Tunin zong nupa bangzah hiam om hi hang. Tuninah Topa no nupa nuntakna pen Pasian hong muanga hong kitengsak hi maw. Na tate a dinga, pawlpi mite a dinga, thu um lote mai-ah nupa, Khristian nupa pen hih bang hi cih Topa i kama i pulak gige lo hanga i nupa nuntakna, i tate mahmah in zong ka nu le ka pa a ki-it. Topa, ken zong ni khat ni ciah pasal ka neih ciah, zi ka neih ciah, ka nun ka pasal, ka pa a zahtak bangin, ka pan ka nu a it bangin, ken zong tua bang Khristian innkuan bawl sawm ning cih tua lunggulhna maw, Topan tua hanciamna i neih ding deihhuai sa ing, lungdam e. Kitenna tawh kisai in a tawmzom lai leng, i kitenna a bulpi pen, ngimna bulpi pen ah kei hong lungdamsak ding zong hi lo-in ah, kei hong siangthosak ding. Holy. Not to make me happy, but to make me holy, ahi ve. Tua ahih mana siangtho zaw ding, Pasian naihzawkna a nei ding, tua lungsim tawh Khrist limla a nuntakna, tua ah khangto nuam, midangte khualna. A taktaka i nupa nuntakna pen ei kikhual man hileh kilem ngei lo ding. Ahi hang kikhual tuah leng, ken ka zi khual zaw in, ka zi in kei hong khual zaw le bel, a kikhual tuah, a kikem tuah nuam, tua bang hi leng bel kilemna tampi om. Tua hi lo a, kei hong lungdamsak ding zong leng, leitungah hong lungdamsak ding kimu ngei lo ding ei ve. Tua hanga tua hih gam khawnga zong bang dinga nupa kikhen zungzung hiam i cih leh, I want someone to make me happy maw. Tua mi hong lungdamsak ding zong hi leh circus a ciamnuih bawlbawlte kiangah paipai leng hi mai ei ve. Tua cih lo hong lungdamsak ding na om khol lo hi. Ahi hang ken ka lungdamsak ding khat zong leng maw, ken ka lungdamsak ding khat zong leng, tua hileh nuntakna in man nei. Tua hanga ken ka lawmnu zong lungdamsak ning, lungkimsak ning cih tawh enin, a lawmnu in zong ka lawmpa pen lungdamsak ning, lungkimsak ning cih tawh ki-en tuah leng, kitenna pen hong limci mahmah, nuam mahmah, lungkimhuai mahmah maw. Kei cihna a tam luat manin, tua hangin ahi lai tua Paunak a lian 13 a neu 10na, hilh ding ut lo kihisak in kitotna piangsak thei a, kithuhilh ding utna pen a hoihzaw hi ci. Hilh ding ut lo nuntakna, i nuntakna zong khat veivei peuh na kihi thei a, ahi hangin hilh ding utna pen in ah, nuntakna kizopna inn sunga dingin na hoihzaw hi. Tua bangin ah, I'm sorry, hong genkhial hi ning, ka aw sang lua hi kha inteh, ahih kei leh ka khut vik baih lua hi ning, ahih kei leh ka mitsuah peuhpeuh zong man lo hi kha inteh, kici pah thei leng damna na piang a. Tua bek hi lo-in ah, hiah kiphatsakna in ah kitotna piangsak a, kei bek ngaihsutna, ngaihsun hi kha ning ci-a maisakna ngetna pen damna hi. I Lai Siangtho sungah zong eimah in ah i muh lohna na tam mahmah in, Topa Jesu in mi mit a nin mu ci-in ah, nang sunga singtawnpi na muh loh a cih pen, i lawm a pen hih nupa khawng kitawng hiam, ahih kei leh buaina khawng holimpih leng, hih ciang ci thei ve ua. Ka lawmnu pen maw, hoih leh ko a buaina khat zong om lo, ci, ci mawk. A buaina khempeuh a lawmnu in ah a vekpi a khu vet. A hiang ama sung, ama mit a banga a singtawn om mu lo cih bang. Tua hanga en zong blind spot nei ci a ti hi maw. Blind spot, en i muh loh, ei i ginat lohna, i cit lohna na kinei ciat hi ta cih tua kitel leng, tua hi leh kilem nadingah mi pen amau a en muhsak thei, a hiang ei a pen en na kimu khol lo, tua bang lakah i nuntakna i buahphat nang tampi na om. A thu a lina, amau lungtang sungah liamna khawng a na nei ahih leh, tuate ngaikhia masa in, amau muhzia tel leng ci ve. Amau perspective, na i etdan na kibang lo in ah, nupa khawng zong i etdan na kibang lo in, i duhzah zong kibang lo in, i deih khawng zong kibang lo in, no bel bang na ci ding uh hiam thei keng in ah, ko bang ka nupa uh a ka kibat lohna uh tam mahmah in ah. America shopping mall banga ka pai uh cianga, kei pen laibu sai khatah hong nusia dingin, coffee tawh hong nusia peuh leh, amah pen a van lei zong hi kei ve aw, van khawng va dak in ah, numeite vai pen hua lai-a puan hoih zaw, a lei zong hi lo, hoih zaw cih bang thei. A tua teng nuamsa mahmah. A lei nang zong kinei khol lo zong hi mai thei. A hiang tua khawng kibang lo. Kei pen ka deih khat a om nak leh pai gige in lei, a dang en lo. Ka deih pen lei hi mai. A kiman zaw hua lai-ah cih zong om lo. Anteh khawng numei tawh lei leute maw, hua lai-ah pek sawm a kiman zaw ci-in i khut a anteh khai khin, a tua pek sawm kiman zaw hong delhpih lailai. A langkhat ah lah i sum zek siam hi ta cih ding a pahtak huai mahmah. A langkhat ah lah hua lai-a pek sawm kiman zaw khut a khai a va pai lai ding pen hong gimhuai mahmah. Tua bang lakah i ngaihsut dan, na i et dan na kibang het lo ei ve. A tangpi in pasal in ah na kilom et ziauziau a, numei in ah a nen a sin na na en hi. I kiho peuhpeuh ciang zong tua kitel hi. Pasal in ah, a tuni na vai uh nuam maw cih leh, nuam mah ci a zo. A bang teng zong nuam ai tam. Numei pen dong leng nuam maw cih leh, ei, hi mah ei, a kipatna pan tua ka lawmnu hong pai in ah, a khedap zong a san hi in khawng ci. Ka lai en pasal in i lawmte khedap zong kimu lo ve. Khedap lamlam a bulh zong bulh mah inteh kici hi mai thei. I muh dan, i et dan kibang lo ei ve. Na lawmnu tawh lamsiau in pai leu cin, mi khat tawh kituak leute maw. Pasal in ah, koi lamah kici ei ve. Hong dawng pen in zong, hua lamah ci ziau. I lawmnu in ah, a khedap na mu hia, a pheituam na mu hia, amau a tua lamlam zong na en khin man e. En bel koi lamah cih ciang mu e maw. Tua ahih man, hih bang a kibang lo i hih leh, i zat dan zong kibang lo, i et dan na kibang lo, na i sak baih dan zong kibang lo, beel tam baih a kici leh a tam hak zaw cih zong kibang lo. Tua laka teng hi hang. Tua hanga kikhasiatsakna khawng zong kikephuai mahmah, kidop ding tampi om. Tua hanga sunglam a liamna a neiten mi liamsak ei ve ua. Tua na na ciamteh leu cin, mi na liamsak baih uh leh no a dam lo hi zaw na hi ve ua. Amah a a damten maw mi dam liamsak lo ei ve a tangpi a. Ahi hang ama sunga natna, buaina hauten ah, a tunna ciangciangah liamna buaina tun ahih manin ah. Tua hangin na nuntakna uh na na en leuteh, mi amah a a dam i cihte in ah, hong hopih ciang zong damna lam gen pah ve. Ahi hang amau a a na i cihten a natna teng hong gen ding ei ve. A natna teng gengen ding hi masa lo in ah, i vai tuamtuam zong gen ding om kha inteh. Ahi hang a sunglama natna liamna neiten midang zong liamsak kawikawi hi. Tua hangin mi hehpih huai hi. Tuate pen simmawh ding hi lo a, tuate pen hehpihna tawh i et dingin na kisam hi. I Lai Siangtho in ah thungaih ding cihna hi ei, thungah ding hi lo in ah, Thungaih ding manlang unla, kampau pen zekai un, zanin zong gen hang inah, midangte gen pen ngaikhia masa inla, i gen ciang, i kitot khak khawng ciang, a taktak a tel lopi a kitawng bang kihi thei ve. A thu a la tel mel lopi a ei na heh khin ta. I upmawh dan na paito zenzan ta inah, tua teng tawh i gawmkhop vet ciang bel hehhuai mahmah ta. A taktakin tel leng hehhuai khol lo na hi ei ve. Cih bang tampi om ei ve. Tua hanga mi gen ngaisak inla, amau lunghihmawhna pen za masa in. Ngaikhia leng a taktaka tun counselling ah na kihel uh leh, mi a buai khenkhat maw, khatvei gamdang pek pan kei Guwahati ah om papi khat in hong hopih teutau kei ve. Aman ah hong counselling in ci. Aw, hong gen ve leh ci. Gen saksak, gen saksak inah, a gen, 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 gen inah, nai lang bang a gen zawh ciang, tun ken kong gen thei diam ka cih leh, Sia Pau Phu, tua teng kong gen leh ka awm hong vang ta ei ci. Ka laisai. A taktaka amah a ngai ding a deih na hi gige ve. A muan khat in na ngaikhia leh, hong ngaikhia ing ei, tun ken kong gen thei diam ka cih leh ka awm hong vang ta cih ciang ken, aw, lungdam ei, thu hong ngetsak ning ei, ci-in thu ngetsak in. Tua pen counselling khat hi mawk ei ve. A taktaka nang a dam nading a tuam na gen luat kul lo, limtaka ngaihsak leng. Tun zong nupa i kiho ciang maw, hici khat om ei ve. Numeite in zong tawm khat na za leu cin a hoihna khat. Numeite pen na khawng sem kawmkawm a ngai mai hi ngei cici maw. Na ngaih leh hong khawl phot inla maw, hong en beek ve cih ding ei ve. Kong ngai hi cih an khawng huan ziahziah kawma kong ngai hi kicih pen maw, na thugen ka za hi. I zak leh full attention kipiak ding, tomcik sung hi leh zong tua kisam mahmah. Ahih kei leh tua i hih kisam ahih leh na khawl phot o, hih kong hih kawmkawm inah kicih zong i gen kisam. Ei a pen na tam thuah lua ei. Vai tam thuah lua maw. Tua hangin ah ngaikhia leng. Philippi a lian 5-na, a lian 2 a neu 4 le 5. Midangte khual un, midangte pi et zaw un. Nang le nang pen kipi gen masa kei un. Nang le nang pen kimarket masa kei un, tulai pau le maw, kizuak masa ken. Midangte a khual in cihna hi. Topa Jesu in singlamteh tungah a kikhai lai-in ah mi khual ei ve. Na mahmah ding hi ven. Aman a Pa uh ama ka dang a tak cih khatvei a gen cih lo, a dang gukte a genkhiat pen midang a ding gen ei ve. Ei hi leng i gen pen i thuak teng mah kigengen ding hi-in ah, a Topa Jesu in a nu khual, Topa Jesu in a nungzuipa khual. Tua bangin aman ah a paukiat, amah sing tungah a khaite mahmah zong na khual ahih man a khet laitakun. Tunai-a ka lai simna, "Father, forgive them, for they do not know what they do," cih pen a tense, a Greek a grammar dan a a tense i et tak ciang khatvei bek gen hi lo hi ci ve. A kigen kikkik, repeatedly. Topa Jesu pen siktuk kila a kilh laitakun ah aman ah, Pa aw, amaute in hih a sep uh thei lo ahih man maisak in, ci-a na gengen hi tuak ei ve. Tuni-in ah tua bang lungsim, tua bang ngaihsutna in ah i nuntakna hong zel leh cih i lunggulhna hi. I nuntakna a kisam mahmah pen, ahi-ah, speak the truth tactfully. Ahih kei leh speak the truth with love. Itna tawh kampau inla, pilvang takin ah na paukhiat, na genkhiat. Ute naute, thudik gen pen thupi mah. Ahi hangin tua thudik gen dan pen itna tawh gen ding hi. Maw? Dik mahmah hi hang itna tawh kigen loh ciang kha mahmah. Na gen bel hoih mah ve aw, nong gen dan in ah sai mahmah ve aw cih om ahih manin ah, hih dam nadingin ah nupa kal khawng zong a taktak a thumaanna, cihtakna i kigen tuah ding kisam. Kitot, kiselna zong i pau ciangin, i paukhiat kingai tuah leng pilna tawh kampauna in ah damna piangsak hi ci, Paunak 12 a neu 18na in ah, tua kam mah in ah damna piangsak a, kam mah in ah liamna piangsak ahih leh pilna tawh kampauna in ah damna piangsak hi. Tena i Lai Siangtho simna lakah a kihel, na kiho uh ciangin kamguh kamkhauh zang kei un. Mi a ngaite ading phattuamna a zak theih nadingun ah kam hoih na zang un. I kitot ciangin zong i kitot zia kidophuai mahmah. Zat nading om kei teh, na mel mahmah zong i mel khawng kitotna zat ding hi lo. I kitot ciangin a thu ahi ve i kitot ding. A gentehna na, a gentehna pakin i bawngnawi bua, i bawngnawi thu ahi ve a i kitotna, a mi hi lo. Ei pen a bawngnawi lam mangngilh ta hi. I kitot khak cianga i meh bua, a meh lam phawk vet nawn lo. I mel khawng kiko dikdek, i samtawm khawng zong kiko dikdek leng ka laisai. A top nading, samzuakna pai theih lai lo a maw. Tua hanga i kampau, i kitot khak ciang zong i mel i sa khawng kiko het loh ding. A thu pen ahi ve i kitot nang. A thu ka cih ciang i kitotna a hang pen ahi ve i genkhop ding. Enkhawm leng. Thugentehna ka gen zel khat. Hiah zong gen kha ning in ah, khatvei, olive sathau pen Dimnu in ah a khe na zut in ah, amah zong zut khin ta, kei tuibuk pana phalbi lai, India khawng a phalbi ciang i khe khawng puang phingpheng te i ven. A vun pen tuilum i zat ciang tuilum kizangzang lo ahih man maw. No hi lai tuilum zangzang uh cin ah. Ei gam khawngah tuilum kizangzang zo lo hi phot ahi ve. Phalbi sung bekin kicin tua tuilum i zat ciang i khe na puang phingpheng thei ahih man kong paikhiat le a man ka khe bel na en pah hi dingin. Hong pai o, olive sathau in na khe hong zutsak ning ei ci. Ei zong pai phei pah, pai phei le a olive sathau a tun pen pek phei malam. Leng phei in ah bang kha in ah a kesuk in ah bokhin hi lai ei ve. Tua ciang deihtelna hong om lai. Deihtelna om pen hih olive hanga kitot thei. A hiang hong sapna tak pen hong pek phei in a ci hi lo. Na pek thei hiam hong pek dih hong ci zong hi lo. Na khe zut nuam ing a ci ei ve maw. Ei zong kilungdam mahmah sam. I lawmnu in i khe hong zutsak hiauhiau ding. Massage center la pai zo khol lo hi ciang. A ci a kipai phei pen pek phei pah. Ken bang gen ka hiam cih leh ka lai sorry peuhmah hi. Nong sap ciang kilungdam lua in ah, nang bek hong ken in a olive lam lam koi lamah koih na hiam cih mu lo ci e maw. Ka cih leh aman a kei sorry zaw ing. Nong pai nadingah ka na tung kha hi ci hi ve man. Kitot loh thei hi ve. A olive bokhin le zong kitot loh theih lai. Kei sorry peuhmah ing ei i cih leh, tua olive pen 100 200 khawng man kha inteh, a hiang 4000 5000 man a kitot thei hi ve. Tua hanga a siat zawh ciang zong deihtelna om lai veve hi ve na. I et dan a kisai, i kampau zat a zong kisai. Inah kam khauh, kam guh, a za mite adinga zak haksa zang kei un a ci hi ve tua hanga. Inah i kitot khak peuhpeuh ciang kikhen ding khawng gen het loh ding. A tangpi thu a nang tawh kiteng tul zo kei ning cih kammal khawng zat ngei vet ding hi lo. Na zat ngeingei uh leh lampi khat a awn na hi ve uh a, dawimangpa in na ngai ding in ah, tua mun tak hi ei ka din nopna, tua mun tak hi ei ka pan nopna na ci pah ding ahih man. Tua hanga threat cih maw, Mangkam a threat cih pen lauhthawnsakna, Tua kammal zang het loh ding. Ei a kitawng kha hi bek in ah dam sungah kitawng ding zong hi sam lo. Zing ciang zong ni hong suak ding a, damna hong piang lel ding hi. Tua i thu pen nitak khat thu zong hi thei, zingsang khat thu zong hi thei. Tua hangin ah i genkhop ding, i kinial ciangin liamna, buaina tan a tut loh ding deih. Hih hong kan ning in ah, khat veivei a buaina pen vengsak unla, maw, a mi pen kitotna'n zang kei un. I buaina pen genkhawm leng denin, Olive thu genkhawm ung ka cih bang, a buaina tak genkhawm leng, oi, ken na genkhial, ken tua na ci kha, ken meh sungah ci tam na khah kha kei ve maw ci ziau leh dam hi khin ta. Tawmcik ka khah hi ven, cih sese kul lo. Tam na khah uh ciangah al ei ve a taktak a. Numeite'n zong maw khat veve peuh. Tuni tawmcik ka khah hi ven, bang ding na al a cih kul lo. A alna pen a tuam pan hong pai tuan lo ei ve. Tua ahih man, ai, sorry peuhmah hi, tam khah kha kei ve ci ding. An bang zong tam na huan khak uh ciang, a val khawng na huan uh ciang, ka laisai ka gilkial man a tam na huan kha kei ve. Tawm na huan leh zong, ka gilvah man a tawm na huan kha kei ve ci ziau leu te maw. A kimawhsak kammal zong hi veve in, a zate zong dam ei. A tua zawh ciang tawm na huan cici a, a phunphun pasal ki-om zo lo sam ei. Maw. In tua khawngah ei mahmah ah i kampau zia dam nading na na om hi ta. A tawpna ah kilemna pen, hiah reconciliation cih leh resolution cih pen kibang lo in ah, hih ci-in hong gen pak leng, resolution i cih ciangin ah thukimna hi a, thukimna ahih hangin kizopna tan tung lo ei ve. Ahi hang reconciliation cih ciangin ah thukimna sang thuk zaw. Bang hiam cih leh kizopna piangsak kik. A kitawngte zong kitawng nawn lo dingin kithukim hi cih tan hi lo. Tun zong committee a i thukimnate na na en leuteh, amaute nupa kikal kitawng nawn lo dingin kithukim hi cih tan a na khawl uh leh, tua a kim khat hi pan. A kitot ma banga kizopna om kik ding hi. Tua reconciliation pen in tua i veng in. Tua hanga tuni-in ah i zawhna a kisam mahmah pen, a ngeina banga kizopna, a dam ding banga damna tak a tun ding kisam. Ko tuni-in ah hih hong gen man nawn kei ning in ah, i kitot ciang bangci a kitawng leng a na lo a kitot thei hi cih gen kei ve uh a tu lai. A na lo a kitot thei hi. Bangci kitawng ding ahi tam maw? Tua lai-ah, we agree to disagree. Na khenkhatah i ngaihsutna kibang gige lo ding cih pen kitel khinsa, kiten hoih. I duh i deih zong kibang lo ding cih tua kitelsa in ah kiteng leng hoih. Tua pen i duh i deih teng kibang khin leh zong, a vaiveng mahmah a bat hang a ven het lohna zong om. Mihing pen i kingaihsutna a kibang het lo ahih ciang etdan tuam hong piangpiang ei ve. Oh, kei muhdan bang ama muhdan tawh na kibang het kei ei ci-a, tua in ah tampi khanna hong piangsak ei. Tua hanga i nupa nuntakna, khat veivei i kithutuah masak ding pen i kinial ni zong om ding hi. I kinial khak ciang zong a kimudah hi lo hi hang cih kitel le maw? Ei i kinial khak ciang kimuhdahna tawh zom pah e. Zop loh ding, a thu a a kinial hi-in a mi a kimudah lo ding. Tua pen kisam mahmah. Tua tan tung leng bel picinna zong hi. A thu a kinial sang Zomite pen a kam zong zang lo, a khut khawng leng baih mahmah in. Kalate bang pen nai khat bang kinial thei. No, Kawlte bang cin a kinial diam hong thei keng in ah. Kalate hoih taka kinial ciang bang a pasal le pasal ahi ve. Numei le numei kinial hita zong pasal le pasal. Pasal le pasal nai khat sung bang kinial thei hi ve uh. A heh luat tu ciang a khedap bang suah in ah a kisat sawm hi lo, a khedap kilak liang ei ve uh. Ei pen minute 5 zong kinial thei lo nam hi ve, a tangpi a. Kinial ding dan zong thei lo hi ve, i pil loh thei dan. I gen ding thei lo hi ciangah i khut leng pahpah e. Ka late khawng maw, hih in hih lamah gen le khat in a hih lamah gen ding thei veve lai. Nai khat kinial thei cih pen Sydney khawngte cih loh, ei kinial ding nangawn zong a siam lo kihi ei ve. Etdan nam tampi nei cihna hi ve uh a. Tua ahih man khantoh nading tampi na na om lai maw? Thu le la i et ding dan tampi om lai. In ah hih kammal tawh zo ni in ah, tua zawh ciang tua hong domsang cih pen i vekin sa leng uh tingin maw? I nuntakna ah mikang inn sung i teng zong, zu le va banga singnuai gammual a vakvai a om namte ahih dan, itna in ah hong phungvuh hang bek ahih dan phawk kiukiau kawm mah in ah sa leng uh tingin, hih Efesa lian 2 a neu 15na tam lo cikin hong zo ning in ah, amah tawh kipawlna hangin, cih ciang Pasian tawh i kipawlna hangin minam nihte, Gentile le Jew a kikhen tinten, tuate Paul in gen hi. Nam nihte pawlkhat a suah theih nadingin minam a dei Jew thukham le ngeina khempeuh phiatin eite pawlkhat hong suahin hong kilemsak hi. Hih lai-a a translation ah Mikang Lai Siangtho ah na en le uh cin, out of the two ci ve. Gentile pan le Jew panin ah, out of the two, tua nam nihte panin, he make them a new race, a new man. Gentile hi nawn lo, Jew vai hi nawn lo, tuate lom khat, tua pawlkhat ci-in ei ah kilet ziau in, tuate pen a thak nam Pasian in na bawl. I zawhna, Zomi na hihna pen Pasian in ah hong sawpsian zawh tak ciangin, mivom sawpsiansa a piangthaksa khat tawh nang innkuan khat, mikang Pasian sisan in sawpsiansa khat tawh innkuan khat, tua dan a hong bawl ahi ve. Tua hi ve Paul in a gen. No na mihihna uh pen a bei hi lo. Ahi hang Khrist sungah note pum khat hi ta. Tua ahih leh tuni-in ah i kitotpihte zong Pasian ta ahih nak leh pum khat, innkuan khat banga ki-etna, Topa min tawh kilemna, Topa min tawh kideidanna khempeuh bei leh, tua hangin Topa in ah dei nih suah nawn loin a kiphelkhapna bangpi pen a tunglam sim le uh cin, Efesa lian 2na sungah a kidalna bangpi pen tua singlamteh in satkham a, puah nih a kikhen gigete pum khat a suaksak hi. Tuni-in ah Jesu Khrist sungah i pawlpi, i khankhiatna, ahih kei leh i awkaih ahi zong a tuamtuam om kha inteh. Ahi hang Jesu sung lianah nang ka sanggam hi ci-in ah, kei zong na sanggam hi maw. Tua danin ki-en thei leng bel kimuhdahna i cihte Topa min tawh bei ding a, Martin Luther King Junior in thu nih a gen tawh zo ni-in ah, amah mivom hi a, mi in na simmawh mahmah sam a, a simmawhte mah in zong hotel panin ah a giahna, a inn katau a dinkhiatna kikap lum hi. Ahi hang aman a gen pen the strength to love ci maw. Mi it zawh nading hatna Pasian in hong pia thei. The strength to forgive. Mi maisak zawh nading hatna. Tuni-in ah nang maisakna pen tom lua. It penpen i tate nangawn maisak haksa kisa thei. Ahi hang Calvary a Pa aw, amaute in a sep lam uh thei lo, a bawl uh thei lo. Tua maisakin a ci, tua maisakna tawh itna tawh tua bang ki-en thei leng cih tuni-in ah i gen nop hi-in ah, Topa Pasian in a kammal i pulakte dam nadingin, eima mimal dam nading, nupa kal damna, innsung damna le a pawlpi dam nadingin thupha hong piaksak ta hen. Ahih leh worship team hong pai unla, Hong Dom Sang cih din lamin sa ni-in ah, tua i sak zawh ciang i vekin a thu ngen ni-in ah, Topa tungah ki-apna, dam nadinga thungetna in ah zang ni-in ah, tua i zatna, i zawhna ken thupha piakna thungetna tawh hong zo suang ning.